but it's kind of growing everywhere, a little bit like mushrooms, shiitake. しいたけ。はい。今からキッズソリューションズのキッズスキルインタビュー第1弾として、今回は開発者のベンファーマン先生にお越しいただきました。どうぞよろしくお願いいたします。Ben, could you please introduce yourself? Yeah. Thank you. I'm very happy to be here for a little interview about kids skills. And I'll be curious to hear what you want to know, what questions you may have for me. And then I'll be happy to answer your questions. Thank you. I'm going to translate now. 今日はこうして皆さんとお会いできてとても嬉しいです。皆さんからどんな質問が来るのかもとてもワクワクしていますのでよろしくお願いします。とのことです。はい。So, first, I'm gonna ask you some questions. Okay? Yes, thank you for asking. It's a long story, but I will try to make it very short because I spoke some time ago with Sirpa and Tuija. They are the two ladies that I worked together with, and I asked them the same question. If you want to translate now. すごい長い話ですけれども、短くお話ししようと思います。作り始めたのはスーパーとトゥイヤさんっていう二人の女性の教師と一緒に作り始めました。And what they told me is that many years ago, more than 20 years ago, Tuija and Sirpa, they are working in a kindergarten with children who are 5 or 6 years old, and all children had big problems. So they had heard me and my colleague, Tapanya speak, and they were so excited about these brief therapy ideas. So they wanted to collaborate with me. シルパさんとトゥイヤさんという二人の教師の方は5、6歳を対象とした先生でした。でもその対象としている子どもたちが、たくさんの問題を抱えていました。で、ちょうどその時にベン先生と、タパニさんというヘルシンキグリーフセラピーインスティテュートという、ところを作ってやっていらっしゃる方々のセミナーを聞いて、ぜひ一緒にこの問題をクリアしてほしいというふうに相談を持ちかけられました。They said that they don't have so much problems with the children, that they are quite good with the children. They are experts in helping children, but they have problems with the parents. It's difficult to work with the parents and get the parents to become, in a positive way, involved in helping the children. お二人がおっしゃったのは、子供に関して私たちは専門家です。だから子供を助けることは得意です。でも、実は保護者の方々をそこに巻き込んで、一緒にポジティブな方法で協力し合うというところで苦しんでいますということでした。So I have my training in family therapy. And therefore, I am a little bit of an expert of how to work with families and how to get parents in a positive way involved in helping their children. 私は、ファミリーセラピーの方でトレーニングを受けていたので、家族を巻き込んでのそういうことには長けていました。So I said, I'll be happy to help you, and I became their supervisor. So we met regularly to talk about how to develop a method of working that would invite the parents to become more active in helping the children to change. ですから私はお二人のスーパーバイザーという形になり、定期的にお会いして、そこで保護者を上手に協力体制を作っていくようなメソッドを一緒に作ろうという
プロジェクトが立ち上がりました。And together we developed a whole language, a way of speaking about children that was good for the contact with the parents, good for the contact with the children, and good for the entire atmosphere of the kindergarten. 一緒に作ろうとしていたのは、そのプログラム、メソッドを使うと、保護者ともいい、関係を築けて、子供ともいい関係を築けて、そして全体の雰囲気が良くなって、幼稚園自体が、いい状況になっていくものにしようということになりました。So I like to say that there is a language of rules language. It's a language, almost like speaking Italian or French or American English. 言葉には、ルールの言葉っていうのがあると思います。イタリア語とか、フランス語とか日本語のように、ルール語というのがあると私は思っています。And there's a different language, and it is the language of skills. そしてもう一つの違う言葉がスキルの言葉です。スキル語です。And when we speak the language of skills, then people want to collaborate with us. The language of skills is an inviting language. Everybody wants to participate when you speak the language of skills, but when you speak the language of rules, you have to do what I tell you to do. Then nobody wants to participate. この二つの違いは、スキル語で話すとみんなが参加したくなります。みんなが私もやりたいというふうに入ってくることができます。だから皆さんを招待できるのがスキル語。一方で、ルール語は、あなたはこれやりなさい、私が言ったことやりなさいと上から押さえつけるような言葉で、それをすると誰も参加したくなくなってしまいます。So this is a short story of the history of kids skills. I'm ready for your next question. Okay, I got a comment Nice. from Facebook page. The point is the language of the skills. Yeah, the point is the language of the skill. That is correct. It's a way of speaking. はい、その通りです。そういうふうに考えながら話すことが大切というふうにベン先生はおっしゃっています。If you want, I can explain. Yep, please. And I can say, if you say to a child, you have to follow the rules. So it sounds very different from saying there's a skill you need to learn. 今先生がおっしゃってくださったのは、ちょっと説明を加えると、このルールに従わないとダメだよと、私のルールに従いなさいというふうに言うのと、あなたに学んでほしいスキルがあるんだよという話しかけの違いでは、子供への受け取り方が全然変わってきますというのが先生からのコメントでした。Saying like the language of the skills is universal. I think so too. I agree with Maso that this is a language that we can speak everywhere in the world. People, children, parents, they respond very differently to when we speak the language of skills. Also, parents respond very differently, because if you say to the parent, your child has to learn to follow the rules, it sounds very different than we can help together your child to learn a skill. そうですね。全世界共通だと思いますし、子供だけではなく大人にも、関わる大人たち全員にも、変化をもたらす言葉になります。保護者に対しても、あなたのお子さんは全然ルールに従いませんっていうような話し方を持っていくよりも、お子さんにこういうスキルを学んでほしいと思ってるんですっていう話し方をした方が、学ぶ意欲が湧くということですね。The next question is, there are many parenting programs or child raising programs, but what do you think is the uniqueness of the kids skills? Yeah, good question. Yes. There are a few things in kids skills that are different from some other programs. In many other programs, the pressure is on the parents.
The parents have to change. The parents have to learn a new way of talking. The parents have to give more rewards to the children. The parents have all the responsibility. You can translate that. いい質問ですねということで、キッズスキルが他のプログラムと違うことの一つは、他のプログラムは割と保護者に対してプレッシャーが多いものが多いかなという気がする。例えば、保護者が変わらなきゃいけない。保護者が何か新しい方法を試さないといけない。たくさん子供に報酬をあげなさいとか、責任が保護者側にかかってくるものが多い。Okay? Kids skills is very different because in kids skills the children need to change. キッズスキルが大きく違うことは、変わるのは子供だというところになります。And the parents, they help the children change. 保護者がやるのは子供が変わるのを手助けするということです。So sometimes people don't understand kids skills and they say, no, there's nothing wrong with the children. It's the parents that need to change. キッズスキルのコンセプトを全然わからない人が、いやいやいや、変わらなきゃいけないのは保護者の方で、保護者の関わり方が変わらなきゃいけないんだっていう方もいます。But this method was developed in a kindergarten. So it must be different. We have the children and we are helping the children to change. We cannot start to change the parents in a kindergarten. でもこのプログラムは先ほど申し上げた通り幼稚園で始まったプログラムです。だから子供と接することはできますが、保護者と接して保護者を変えることはできないという環境下でした。But if we want the children to change, we have to make an agreement with the child about the change. So we have to ask the child, do you want to change? Do you want to learn a skill? Do you want to be bigger boy? Do you want your parents to be proud of you? これは子供とやるプログラムなので、子供の同意というのをちゃんと得ないといけません。あなたは変わりたいとか、このスキルを学びたい、このスキルを学んでこんな風になりたいという問いかけから始めます。So it is very different because now the children are changing, and of course, automatically the parents will be changing too, but the focus is on changing the children. ですから大きな違いは子供たちが変わる。その結果として保護者も変わるということがもちろんあり得ますけれども、ここで焦点を当てるのは子供の変化になります。And there is one more big difference. もう一つ大きな違いがあります。Because when children are learning skills, we can start to ask the question, who can help the child to learn that skill? このキッズスキルのステップの中では、子供に誰がこのスキル学習を助けてくれるかな、誰に助けてもらいたいかなという質問を投げかけます。And then you start to realize it's not only the parents, it's also the people who work in the kindergarten who can help. It's also the friends in the kindergarten or in the school or in the university who can also help you. So the whole world, the whole village, like they often say, can start to participate in making the changes to happen. It's very different from traditional parenting programs where you are trying to change the parents and to make them better parents. 大きなもう一つの違いというのは、先ほど申し上げたように子供に誰に助けてもらいたいかを聞くことで、そこで助けられるのは保護者だけじゃなくて、幼稚園の先生かもしれない、友達かもしれない、学校そのものかもしれない。いろんなところに広がりを持っていって、それがコミュニティ全体、そして村全体で一人の子供を育てるというのがありますけれども、村全体にまで広げることができる。これが保護者にばっかりプレッシャーをかけて、保護者が変わらなきゃいけない、いい保護者になりなさいというようなメソッドと大きく違う点だと思います。Thank you. Thank you. ありがとうございます。